Halo guys, kali ini kita akan mereview dan unboxing nebulizer One Mat tipe 405A ini ya, 405A One Mat 405A. Ini ukurannya, ukuran kardusnya segini ya, ini segini, cukup kecil. Ini portable, tulisannya portable guys. Dan ini obatnya pakai Ventolin, ini obatnya. Oke, mari kita buka. Ini kartu garansinya. Ini 1 tahun garansi. Kemudian ini manual booknya. Manual booknya ini guys. Oke. Oh, ada. Ini ada. Ini guys, seperti ini. Ini cukup simple, cuman segini. Dan ini on off-nya. Ini adaptor. Ini obat. Kemudian ini dapat 2 guys. Ini lupa mas. Ini peralatannya, ini untuk tempat obatnya. Tempat obatnya ini bisa 8 mili nih guys. Ini 8 mili. Kemudian ini selangnya segini. Dan ini ungkupnya ini guys. Ini yang untuk dewasa. Ini yang untuk dewasa. Dan ini yang untuk anak-anak. Dan ini adalah filternya. Oh, jadi ini filternya ini di sini. Filter ini dibuka. Nah, ini harus diganti filternya kalau udah kotor ya guys. Ini kita dapat spare filternya, ada berapa ini, banyak ini. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Filternya 5. Ini di sini. Udah, ini isinya adaptor. Oke, selesai. Oke, sekian, terima kasih telah menonton. Jangan lupa like and subscribe. Oke.